Logi Chini Sal Palaijakkha Rom The Permabo Chini TWF Achaimani Logi Table Bukuk Song Palaijakkha Khumulwngni Nuai Khabai Langsogo Kaisa ini pandawo jo tuno kobok namu chungo je mansak sing kobok kha khiaba kha duma bai sanani nago jeng sar songno madam songno kobok khano jo tuno jeng kok sanani jora dui mangala aboni bakai puilawo no nakar sano Ini TWF ni Philbisinwi Achaimani Foundation de. O Foundation de ni Philbisinwi ke jeng wan chuk laika chini MLA 13 jana manman bagi jeng belake kuchi o 13 jana MLA no jeng felicitation nan bagi nai o program ni Philbisinwi ke jeng ngarang laika chini o Philbisinwi Achaimani Foundation de o chini semai obonong nai o semai ka jeng bubagrano yakargla bubagrani logina tongnai hate dofani samung khalainani thangtani jung kuno dino unchurugla dei grata tripalen enkhaba next generation ni baga andolon khalainani thangtani jung ek kodom khano unchruya jung samung tangai thana andolon japi klainai obongkha burirongni samung obo semai dai TWF ni semai obonongnai jung TWF ro kuno dino unchruya hambai tini ke o thayo siminda palaijagai tong Ini to jeng chini 44 block tonggo jeng block ko RDS nirdes rijak jottono noro Palaijakkha o Philbisinwi Achaimani Foundation jeno Palaijakkha kek ramani Philbisinwi ekhaba oro noro hospital fan foltol bagmani Philbisinwi khlai noro Palaijakkha hini na jeng salaijak engkai sapai obijani Philbisinwi kai Palaijakkha hini sajak jeng sigangobo Palaipur amahaikan palayo bisau Palaipubo tabu ko noro amahaikan Palaijakkha hini na jeng salaijak palai tonglayo joto blog no amahai ke Palaijakkha layo tini hingga central committee pe Palaijakkha jagai to